Tahu sampai ada sanjak, tahu. Mainnya mah. Kami aman, Pak. Sama, sama aja. Boleh buka? Kau masak ya, eh? Aku, Mbak. Biasa. Biasa pula. Kita semua? Ya. Oh. Campur-campur. Buat dewek susah. Iya. Kuahnya dipisah. Beda ini kuahnya. Tuh, tak usah, tak usah dipisah. Tak usah dipisah. Biasa. Empat, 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 empat. Empat, empat. Empat, empat, empat. Empat, empat, empat. Sambel. Ada banyak-banyak. Kita mendingan ini. Pulang anak bujang. Iya. Dah lama? Sudah. Sama dah? Ya, pakai lah. Jemuk kita, jemuk ogah. Jemuk kita. Jemuk kita. Jadinya nak pedes itu. Nak pedes nian nama jemuk kita. Ini sama ya? Ya, sama. Au. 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 Aku juga, Bu. 5.000, 5.000. 5.000, 5.000? Iya. Nggak usah pakai kuah. Nggak usah pakai kuah? Iya. Keringan bae, Mas? Iya, pakai kecap. Pakai kuah, pakai kuah. Pakai kuah. Tunjukkan Bapak. Ya. Berapa? Empat. Ya, sama. Pedes kabeh, Mas? Ya. Campur? Ya, nggak usah pakai kuah. Pakai tahu ya? Ya. Yang penting dak mabok. Pedes semua ya? Ya. Gan, beli apa ngan Gan? Beli cilok ngan Gan. Sampean pun sudah? Sudah, Pak. Lagi, Mang. Lagi. Yo. Kecap ae. Yo. Kecap. Kuah. Kita kok kuah. Kuah kecap.